Egbe wa no re Africa. Ege nu wa na mu wa direct wo be landlady, wa pay our asa, wa pay. Ege ne landlord na mu wa nu wa direct, nu wa na do aso. Iye ebe okpa we in go go House of Assembly. My dear brother, go. If you no go now, make you go. Uma na ode, when wa wa haya we vi ati, when wa wa haya hia, me den wa haya hia. Ne government ne asa di ati Okpebholo. De Okpebholo, o bolo wa ne mani me o wa be do. Do Okpebholo, o do Tony ya o, wa se wa explain. We gba lo we 100,000 naira, wa gba lo hia we GRA. Everybody was once a tenant. Don't get me wrong. We gba lo we 100,000 naira be multi, but wa gba lo gbonu warie, wa gba le GRA nu wa hanzi warie. Ege ne agent mana ere, ege ne e mama na so amo wa ne agent. A landlord or a tenant ya na mo wa nu wa that first week ni nu wa, that first year ni nu wa pay. O wa asase. Wa eje mo wa ya si afie na je no nya wa gbe. Ọmọ agha re we bo na, ọ bo wa ne ra bi je ni aja rie ba e. Wa si, wa di den wa e wa mani. E we bo, especially ma no gi stage e we bo ne. Wa e jo wo no re we bo, wa e ja hin una personal house. Eru wa we a. Eru wa we na, we do hina. Unu ọkpa ma ya ze. Na tamata ma gbe na, ma gbe ma. Na tamata ma gbe ma because oga is set na na ni mana iga favor ima ni vie do ne. Ege ni ma hana do ladi ama e do so ago. E wa bure o, agent o, wa wa se ye we two room, 1.5 million naira, e two room, iye we 2 million naira, 800,000. I get him wa, I get him wa o, e landlord, e agent yang mo wa na yes. Then imeje, if for example by this time, e are village around me because sew your coat according to your size. Sew your, I dey come o, Ovi, Iwa dey. The next thing, a landlord or a landlady, very ga mo wa nu wa, wa i mo afira ni ya. Wa amwe o se 6 months, o se 8 months, wa asa. Oviere e ga dey the next one, ege landlady or a landlord house do si wa go wa, wa ipa wa re do ba wa, wa eru wa wa na na na. Agent this one fi wa on egi benefit wa, wa do aso the social media. When the social media, oh, wa government ahia na. The government do wa na dey in the kick by. The government on hand hamu wa, e no dey the 500 naira na the kick by. Wa se mana 10 euro, 10 naira keka, o ha re by. E government do hamu wa. So e government o have do hamu ma no nya wa. O mo no je igo ge ya do to, we o wa na we, wa we na na. Wa ri oge government na because e bo pata. Ile mi comment ma no ga ta we. When we wa for one gather. Wa gather no wa hia wa bo pe wo lo. Wa bu Okpebholo, ne Okpebholo ya mu elojo, no do ha mi ma, wa ma mi mi, agent, oho ni ami wa 3 million, oho even itana we madam, you know first, so eri me ka me si go wa, by this time, no, iya be feel mi kwa, o ma ka me because, self no ma even no wa je, we no ya de pe cement, pe cement na is about 10,500 or 11,000 naira. O ma, especially una bo wa naira vi ju no hi o mane. Whether it's you, mommy, iye ma pay. Owo mi me ye ma do ba ya wo wa. Iye wa do zozo kwa. Iye wa do zozo kwa. Oh, see any money boom. Na do a more one agent because yet you cannot, I cannot have my own house the tenant you wa. Wa si go wa do a more for me no. O ma de possible. Wa si go wa. E landlord yi mo wa no wa. Okay. A three bedroom flat, 150,000 naira every year. Oviere mu nu wa, based on he hit one. A year ni no wa se ni, or wa se ni wa ya sa, wa je mo wa ni, igo wa, 6 months igbe ju waru, 5 months igbe ju waru, the next thing wa pack pa. Igo wa wa mu pa. Eru wa we den wa do asoji na. Eru wa we, wa mu igo wa, wa mu pa, wa asi go wa ni. The next thing, o man of a rewe bo, o man rewe bo ni, o short wa, wa forget it. O we man rewe bo, wa, wa mi, we man rewe bo stage. The next one, yeah, he personal house. Omo no re obo I got call wa where. May you pay house rent now. I never see money for my account. So the next one, the phone jo. Ungwa mana the phone jo. When even say no boom, even money boom. Ungwa mana the phone jo. O money, wa ga wa mo phone. Why the time we man we go wa, we may ask you go wa na just 7 months your day. So you know pay. If I dey call you, you no pay house rent, you no pick your call we madam. Na so my husband yo dey waka o. Keke na pe na wa bun awa me kun. Na na me na wa ta na madam, landlord. Keke bun awa me kun, wa wa cross po. Keke na wa drive dey. Awa me since 7 months ni na. O wa hospital, even mama me go ya pay bill. Awa me wa hia po. Ona wa dele wheelbarrow. Even in me self, say three time na na. They never even go school. O no wa ogun ye, keke na pe bun kun o dele wheelbarrow we haya say go wa. No we even ye me mi go ya pay three time. O we hama say go wa. Iya sa. Or maybe no wa be that way, but wa ma gba yan na. Or say agent me support yan, that many women na. I wa support yan. We are i wa so wa, i go wa pay na kate. I go wa pay na kate. I go wa pay na kate, we ke mi akate. No, you go wa ya nwa me we bona. Tolo go ma se va. Yes, there. Mama. Here. Okay. Kekere, what do you want? Kere kaka. Uwe ke mi akate, no jigo wa ga ya nwa me we bona, umie. Ime we awa mo ba ni a, de tiger ya hio, de to me ni a vio jinye. Iye wa egbeke, iye wa jinye gbegbeke. Ime de kabita ya hi. Iye wa soluvun le gbeke, e wi von, e se. Iye ya dise, iye ga gba dise, iye do soluvun, soluvun, soluvun. Iye wa solelele ya fefefe, iye ya ge wi von, iye ya ge jo. Ọmọ na ire ke wa ni pa, iri iye wa ribi. Sorry, guys. Oh, wicked man, how we do? As a mother, eh? Oh, like, one, you let it. Oh, yeah, go. Run, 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 run. Okay, you now, you cannot come to toilet by yourself to come and pee pee. Must I come with you? Eh, pee pee. Just 1 minute, my people. Please, for WhatsApp. Nítorí èyí ọ̀pá sí yẹn. Yeah. We are igwa be mu iviyan, iviyan igwa si awiyan ribi, iyan igwa awin emi ọma. Ọna ẹ we my be madam, then ọ se na kataba, ọmọ pa no mu wa ke emi re hero. Iviyan, ọ wa ribi, iviyan ji bi ya draw e, ovi ede je gbe ke bi bai. Iviyan draw e kita, iviyan draw ofe, iyan je gbe ke, iyan wa, ime ke ni ana, iyan wa je ibi ya draw e gbe ke ya wa, wa de. E renovate, renovate, ọ we renovate. Ọ we renovate, iyan gwa, iyan we anything. O wa ni iyan ni o wa. E shi, e kishi cabinet wa mu jo, we ga e se ba ni, e ya nya na kan yo to. E jeti, ọ wa fit wa because me wa ata anything on my advantage in life now, or in disadvantage. U ni e jija se gboge do. Ọ e mana, ọ wa e mana. In the next 2 years, e two room, u we ke mi two room. E Lagos, we mi we 500,000 naira. Iyan we Lagos a commercial place, you know, we business opportunity rera. Me ha we run de maybe a Lagos na wo ke Lagos ni ya no ma ya vo wa mu nya no mu are Lagos. Because wa a landlord I don't know wa go, wa so ale landlord, especially iyan ni se Morocco no ruwe, wa ru wa wa, no be so na dey do am. Wa no do a story the name of social media we. I hear ti mo gba o, agent han gbe lo ma wa o. Ave landlord ya we de bi ni, una wicked o, agent, e yan gi mo gba na because on your fit wa yo andi, o ye do me. Ayo hand your fit man no ye do. Because o ma no, o ma na do no wa go. E tell e landlord na mo wa no wa direct wa asa wa pay. O wa ni wa ya hin wa. E man ni re we bo wa ni ri an vi ji ni ya ri e ba e. Wa e fi zozi go wa, wa e fi anje, wa e fi anje de David on my gbe. E ye re age maybe wa age ye ave dede do kan do si wo sa di ne su pa wa re. O e dede ga ipa no ya le ye kona. U bere ge, u we no ya pa o ye re ga ive zo o pa ne e dede o si, e ma ka ta ba. Ita na. Onye gba ri oko wa ni. We ga ne ju je, that ya pe a. Awi, awi, e me go, nye ma pe 3 months i do gba. Na, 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 wa itu aso. Tu wa gi tu aso. We tenant a fi wa nya. Tenant, sorry, agent a fi wa nya. So your coat. And you are, if you are low one ibu. We gwa lo, we ogbe 200,000. We ya go gbo. Wa ge supply road. Wa ge we GRA, nu wa kana ya mu wa. Because wa pay. Ogi mani re we boni wa ro wa wa jo, wa ya hin, wa ya hin wa, wa gwa maintain wa. Ave munu wa direct wa ve asa. For that simple reason, also ni landlord, ve landlord ni na mo gwi an agent because wa ti ga mo afina ne dede. E maybe, for example, je me ra gbon bana. The next thing, and the, igwe nu wa pa, wa do aje, e me lawyer ya threaten no one. Agent ni o wa fit wa. Ima ve side yan ve ri o, ve maybe, but o, in short, eke na na nwe na na ri e ba e. Agent o fit yan, o wa fit wa, agent o fit wa, because ege na na mo e ladian, ivie do, ima ve soft heart. Ege na na mo e ladian, normally, wo ke jamu, adogbe, this, room to rent, room to rent, three bedroom flat to rent, wa ma the value. Wa ma di respect. Eko, ai we very oni. But man, ogi man ni do. E ma wa we landlord ga we. E landlord ga we gbon ji ba gbon e somebody. E ga we but wa ga ila wa na. A we nu wa pa o ga. Odo si ezo. A we nu wa asi go wa, wa asa. E park wo wa, wa park. Wa ha e do bo park, wa ni bu wa e park wa son. Igho wa no ru wa ru. E 6 months, 7 months, wa e mu pa. E the person ke kire, wa e park pa e wa ya re mi. Na, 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 agent na, na. Or you can anybody can tenant. Wa what agent? Agent o, o we fun. This house na 300, na 500,000 want to carry am come every year. Or agent we okay. All the mula that we 900. Kinana we na na re. Because again, man na mun wa wa ya fi zozo ji viere gbe. Wa ya si talo ji viere gbe. If you want so draw over there, ya join. E bi. If ya ji bi ya draw over there, jo wa de ya vi ji ya ma bo. Iya ga, ovia hano, taku. E complain, degbe complain. Ovia e degbe ovia. E re we baro bo an we ko. A we wa hospital na ye ti hia. If ye 3 months na na. A we me ya si o sa ne. O no ya si o sa. The next thing, ona ve jigo ni ya ni ya ri bai. Ona ve jigo ni ya ni ya ri bai. Ovia e degbe ovia. Uze talo, talo, talo. Oge mani re we boy wa wo sise. Iya wa talo fone. Uri fo joto. Gele, gele, ru han gele we because we to do the 600,000. No ya de ticket 1 million in Nigeria. Iya we fi don talk finish. A girlfriend ve te a tenant le lo vije gbina. A tenant wa le lo vije after how many years come out now? O ma pa. And the tenant ya ve pegbe wa ve ma because e ni ya gi je na. Igwe gba na ve family ni. E ve tenant gi ve hin. E mi opa of o le li ya ya. E mi opa. E mi opa. Abu mama bele vi ati e video na e woman e boy na e no ge show. E woman ni awo gi ya me France. Oh, yeah. Anyway, all we all do, all we all ladia. But here with a woman, he wash a woman now. A woman here work here, me, the France, a favor, or we all ladia to go we quality. Well, me family no more ladia. Apart from we, or say I have a life now. Everybody go and have your children. Oh, where una je family where una je life you where as the family my sister. Oh, yeah, what hand big for nothing. Oh, yeah, where oh hand lose. Oh, hand je a life you where. Wa beg a minute, all to come to pass. Oh, when you life where you want a family, who me pelele mommy wo, e can you je efi, when maybe when I mean good pass, and I mean, you know, me, you'll be the best person. Na me, you'll be the best person. Then you are in a family, who wa, oh, my dear sister, your hope will be lost. A family, so no higher the unia, who wa ja unekita. Anywhere you go, he follow you there. Wa beg a woman ni ya muladia, wo ge ne no ge muladia, no ge ne de no ge ma igba ni a worry for. Don't no do fear ladia, oh we no. But ya wete woman ni oda ke Nigeria re, wo ge eso, no wo ge eso mi ame no humi. Wa mi family no re picture ge ladia. No do gwale we ya ma ye mo, ya ma ye mo tiya because o de we ya ma ye mo, ya forget about ene because he go gire. They don't love you. And you know, kowo bola dia the Nigeria. And you like those that have here. Una are Nigeria. Una are we bona. If you don't have sense, you don't will never have sense again. Ama wa help here. Era visual na jara gbon. E moti agba. Umetiri ye ba gian. That is the only thing you are holding them. Ube hian ni ke ya vo 20 ke no is 18 years ne sister, brother. Iye ni mwe joto. Oga pe na muta sie. Mu ye ni joto. Awe woman na ma bie bana. Awa forget eh. Unwa e unwe man o re psychiatric come we man the family forget. Wa unwe man o re psychiatric home. Good morning, Jenny. Wa unwe man o re psychiatric home, the family forget. Wa unwe man o hospital no home, the family. O viere awe bite family o mi family no call e no we encourage e. Any bu an last even way. Awe te woman na ma bie ne no ge muladia. Ne no ge muladia. The next thing, awa forget every. Are we bo no a winner or a so who. Unwo mone ubieleje we bone. Ubieleje we bone. I love you more. Ubieleje we bonane. Awa we aga winner. Atawe my your money na our money. My money na my money. No a ro wodo no a momo no ya send go. Ali e ka wa send go no ya we in Nigeria. O wa set. Ubega ogu when we li ke we ni no na send go ge family u ga wa we. Wa mi salary the next we a send go we jo wa. Awa we jo go ojo ge ya koku wa wa. And the end of the day, sorry sister. Salon anything else no that way. Ubeg a family no a wu na ni, a family no a no je send go give ujero wodo ni. A responsibility of we ni. Oh, you go wa the we abandon it for your husband. Iye abandon eh. Iju, the only thing you hold them in this life. Era visual agaragbon. A month ya say maybe for example, ya last take kugbe 100 euro plus the day at the end of the month. Face your family, my dear sister. Face your family. Face your family. I would you na me magbon omu enu wa bi eku e la diani. Oh, whoever we in area mejo we to ze. Ye system no here me bana. Ove jebe ro, oro wisin mi egbe. Ave family oge move on ne. Ave family oge. Iya move on ne. Good afternoon, my love Vera. A family oge move on ne ya ma ike ya ive jere vugbe so ameve ove gbe kwa ba ove ne about 4 days ago. E ma ba girlfriend me ve time mana. No, you're not gonna sit down. I'm okay here. E ma ve time mana. Una Osanobua ne mi ame, awa ta wo omo, omo no wu awa ewe to ma ni wu. But to be omo no ro wi si mi egbe. A family oge, iya ga is maybe all those kind of a thing. The next thing I forget eh. Ma ga ye jowo si ma re gbesa me ve ve gbe kwa ba wi ma. A me ve o ve gbe kwa. A picture no ma ve koko mu ve geni, a ve ya ri ne de ne ve mana. On Tuesday, e ma wa ve ya gossip e o we. A wa ve mi mi ba gbona, a me ve. O vie de competition ma ga u da gbi ma ve geni. Ima ga aje gbi ma we competition. This one you don't do your own. Ah, I go do. Ima na wo. Ah, this one you carry your sister come. Ah, yeah, na. Iha wa mo teve la we bo. Ima ga we competition. If you do, if I see say you buy land, ah, my wife, you don't buy. Ah, me, I want to go buy my own. You want, not buy your there. Yeah, I don't. You don't carry your sister come. You not tell me. Eri ma ga we we ni group ma ga hin, but the ne nana. Ne dia ma wa we te. Ame ve ma na ve wa ve avie wa at the end of the day. I have reason why I'm saying a family man send you away. A family, they don't send you. A family man send you where. Ogiyan pa yan he. E kuyan, e yan guji. E no call wo bore. E no suicide ni aha collective bo ni ato we mu fua. E yan gwalo. If you like, don't focus on yourself and children in abroad. The only prayer no ha wa pray. No ga we e problem no ha mu we bu yan here. Oh, ha no ni ya. Wo ga we aga me temptation. E ba ni ya hana dori me ba we we. Or say 6 months no ya go giani. And they will never like you. When I maybe where and how can you get before we marry you, they will never like you. Don't care, sister. Una omo don e we bona. Eyi mu go we you go receive a salary. Focus on your marriage. Focus on your husband. Focus on your children. See ya he. Etu e wane o me 18 years. We no ya we wina. Oga we wina. Wa ha do bo support e we. O we wina ne. U me ti support e out of a 500,000 no hire we no hire ke so. U ri 200 ne. 300 no ke we no ya gwalo. O to no say 18 years na under age ama to stay ki jue. We no ya o mana we wina, o mana wina. We no ya we conductor. O mana we conductor. We no ya de baba bokini ya gbe job. Because adult no, e we bona wa bege bo. If ya say 18 years, then the next thing, me ma gbe na ne gbe ma. Because eru we na, o ma happy. Iju we ma send we je school. Arewani, I've said my own. Ah, why are you behaving like this, man? Why are you doing this? Why are you doing this? That's why me, I don't do video weekend though. Because what you are doing, you always make me to talk. And it's not fair. Mama, better. Yes, better no. Put it here. Go and bring biscuit for me. Go and bring biscuit for me. Yeah, biscuit one, only one. Sorry, guys. Erimi seven, my people, I've said my own. Okay, brother, man, me ya la wana. E poly, wa so, wa polygamous, wa ke polygamous obire. E no mas favor era. Maybe era ogu, uhu no bu, wa bege wani bu. Most of all those artists, no redo, no ri ohu.